สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le le. Laˬ-oˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le hk'aˬ hk'e kaꞈ le hto laˆ mehˍ le awˬ bon te leh. Peuˬ aˉ k'o laˬ-oˬ mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ mawˬ Loꞈ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le taˇ luˇ mehˍ le. G'aꞈ caˇ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, nyiˇ chehˇ kaꞈ g'a chehˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, shehˆ chehˇ kaꞈ chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ laˇ, aˉ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn daꞈ chehˇ ve le, lawn daꞈ chehˇ ve le, chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ lawn daꞈ chehˇ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ piˇ law k'oˆ ma le. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le, chaw mawˇ awˬ pon kaꞈ le g'a ga nyi leh g'a ga hpaw piˇ-a le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Caˬ leh yaˇ paˍ k'oˆ leh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ ve laˇ, awˬ hkawˇ daꞈ ve laˇ hk'e le naˍ le. Taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve ehˉ kaꞈ le, haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. นพพล k'oˆ leh le เสียง ceˇ hpawˇ le taˇ te loꞈ la laˇ heꞈ mehˍ. Taw le, Facebook le mehˍ le taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Facebook Messenger hpawˇ le ไลฟ์สด te chehˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le, haꞈ laˇ maˇ g'a le. Na g'a daꞈ laˇ sheˍ le, taˇ te laˇ yaꞈ teˇ hkui shuˆ tawˆ e k'o hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ la le. Law na chehˇ a ve yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ. Le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caˬ leh yaˇ paˍ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ bvuhˬ daꞈ a ceˇ. Awˬ viˉ ma uˉ meuˇ k'oˆ leh daꞈ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ ve laˇ, awˬ ha kehˬ daꞈ ve laˇ. Tehꞈ maˇ kaˇ daꞈ mehˍ laˇ-oˬ. Le teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ ve โทรศัพท์ kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ loꞈ la piˇ a nyi le. Awˬ hkawˇ maˇ hpaw hehˇ cawˇ e k'o maˇ kaˇ daꞈ ve oˇ hk'e k'ai la ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˆ mehˍ le, kaˇ gaˇ ve mehˍ. Chaw paˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'ai paˇ le. Lawˇ pfuhˍ aˉ moˍ ceˇ. Lawˇ pfuhˍ heh hk'aw iˉ suhˍ cehˬ te a ve ca g'uiˇ nyi ve ceˇ le. Maˇ k'awꞈ la mawˬ e le. Kanˉ te hpehˇ a lehˬ heh hk'aw g'uiˇ k'ai a ve le yawˇ le. Aˬ moˍ iˉ suhˍ cehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, se la k'o le kaˆ ca g'uiˇ pfuhˍ e ve le yawˇ le. A lo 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 nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Cuˇ caˇ jaˇ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ iˉ shiˍ miˬ chi te a ve cawˬ. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve laˇ oˬ. Le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ awˬ viˉ paˍ i hk'aˇ ชัยชาตรี k'oˆ leh le แม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Ceˇ maiˍ awˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ mehˍ le, ceˇ maiˍ teˇ taw le mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ mehˍ. Lawˇ pfuhˍ aˉ moˍ niˍ ceˇ le. Heh hk'aw k'ai a ve maˇ k'awꞈ la mawˬ heˆ le, a sheh kanˉ hpehꞈ leh g'uiˇ k'ai mawˬ le yawˇ le. Heh hk'aw teˇ hk'e g'uiˇ k'ai shaˍ k'oˆ leh le, k'ai awˬ lawn le maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ sheˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ viˉ ma na chi le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ laiˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ laˇ law ceˇ. Yoˬ laˇ le, daꞈ daꞈ g'a piˇ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ แม่ฮ่องสอน laˇ le. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve ceˇ le. Eˬ le, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, zuhꞈ muiˉ taˇ k'a heꞈ mehˍ le, zaꞈ leh na chehˇ ve le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ to ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page naˉ, Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ law k'o le, meuꞈ keu suhˍ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ 128 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heꞈ mehˍ le, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ ceˇ เชียงใหม่ mvuhˇ yeˬ a cehˇ teˇ laˬ ve ceˇ yoˬ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ a cehˇ laˬ mawˬ le, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ na ve ceˇ le, ceˇ haiˉ chaw kaꞈ le. Bon nehˬ daˇ k'oˆ leh สวัสดีครับ le, maˇ laˬ awˬ hehˉ dawˇ a ve yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. A lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ designer te a ve mehˍ laˇ poꞈ chi teˇ le. Shu aꞈ tawˇ piˇ maˇ g'a mehˍ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ veuꞈ ve maˇ heˆ k'o, laꞈ meuˇ maˇ gaˬ ve le. Shu aꞈ tawˇ piˇ tuˬ teˇ hk'ehꞈ laꞈ meuˇ maˇ gaˬ le. Hk'a dehꞈ na taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'a dehꞈ na laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yaꞈ guˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le, yaꞈ guˬ maˇ mvuhˇ miˬ ve viˉ awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ naˉ le, yaꞈ guˬ hpawˇ lehˬ le. Le, laˬ oˬ mehˍ ceˇ le. Cawˬ paˇ oˇ paˇ chehˇ a ve ภูมิ 10 ดอม maˇ k'oˆ le, วีระ maˇ k'oˆ le, gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ le. Le ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi paˍ นพดล maˇ mawˬ heꞈ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ k'ai oˬ le naˍ le. Hoiˍ hkiˬ le maiˍ hpawˇ ve yawˇ kaꞈ le, peuˬ laˇ htaˇ mawˬ htawꞈ ka htiꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ le nyi ma haw ve htaꞈ pa taw, mawˬ htawꞈ ka hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ gu kaꞈ maˇ k'awꞈ la-o ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw mawˬ htawꞈ kaˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te le. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ, chi teˇ ceuˬ le hk'aˬ hpawˇ le. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ le. Le mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ na ve mehˍ ceˇ, taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ ma na sehˉ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ neˬ teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Vaˇ tuˬ baꞈ leh na chehˇ ve ceˇ a. Vaˇ tuˬ baꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, vaˇ tuˬ le. Caˇ tuˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ law na ve ceˇ, awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ na le awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ teˇ like teˇ comment le, liꞈ bvuhꞈ taˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ naˉ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Voice le, awˬ hkawˇ k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, YouTube hpawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le caˇ leh caˇ maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ naˉ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le yaꞈ puiˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ gaˬ piˇ awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. A loˍ vaiˇ jaˇ le naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Te leh le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 7 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ suhˉ le le le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ le Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ 7 naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ le ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve le mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 7 naˍ riˍ hkawehˇ tzuhˆ k'ai aˉ ve le yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'awꞈ la leh le, 7 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ pa taw, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le 7 naˍ riˍ htaˇ le ngaˬ hui le miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo 7 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le hto tzuhˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le awˬ lawn peuˬ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, ngaˬ awˬ to hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon naˉ le shaˉ hkiˆ chi sehˉ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi suhˉ le ha pa suhˉ hpawˇ yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ le nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve, suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ ve k'oˆ ma liꞈ henˇ yaw le hk'e te leh, yawˇ chi oˇ ve suhˉ kiˇ k'oˆ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hkawꞈ caˇ ve liꞈ henˇ yaw vuiˬ laˇ law k'oˆ ma hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ oˇ teˇ haˉ awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ yawˇ nyiˉ caˇ peuˬ k'o ngaˬ kaꞈ nyiˉ caˍ laˇ ve k'oˆ ma, luˉ k'o teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, le ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh yawˇ awˬ to a tcuhˉ chehˇ haꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ naˬ uˉ k'oˍ kaꞈ a tcuhˉ naˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh cawˇ yehˬ g'awˬ k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ haˉ k'aˉ awˬ naˉ le, cawˇ yehˬ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ, oˇ 7 hk'aw loꞈ e ATK yuˬ veu laˇ leh tehꞈ nyi piˇ a ve chaw k'oˆ ma teˇ pawˆ lehˬ awˬ yaˇ kaꞈ cheˆ k'ai ve naˉ le, kaˇ kaꞈ e huˉ a leh yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw leh, k'awꞈ g'awˬ veu laˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ miˇ awˬ yawˇ naˬ ve naˉ le, COVID hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ to kaꞈ hpehꞈ hehˉ dawˇ a ve yoˬ le. A jaˇ mehˍ le, luˉ k'o teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve le, nyiˉ ca ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ pawˆ COVID maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ sheˍ law mehˍ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw le, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh cuˇ yiˍ law k'o le dawˇ a nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuhˉ g'uiˬ hpawˇ lehˬ le pehˉ daꞈ nga jaˇ teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve le, nyiˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve, yawˇ mawˬ k'aw hk'aw nyiˉ keu aˉ ngaˬ nyiˉ caˇ hk'e te ve le, awˬ yaˇ awˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, oˇ teˇ haˉ chaw meuꞈ kaꞈ meuꞈ jaˇ leh k'oˆ ma le caˇ tuˬ le. Hk'e k'o hk'e te caˇ kaꞈ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. COVID a k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve chaw kaꞈ cawˬ law le. Awˬ lawn k'o COVID a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ law k'o le สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le a tcuhˉ heh ve maˇ jaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˇ le, ha shaˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve oˇ teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le ponˬ laˬ ve yoˬ. K'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le, laiˉ pawˆ ve awˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ awˬ to tuˉ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Covid maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw le, hpehꞈ cawˇ kaꞈ hpehꞈ ngaw ngaw kaꞈ le, a lawˬ lawꞈ naˉ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ yuˬ poˬ laˇ ve awˬ bon tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ, hpehꞈ maˇ g'a taˍ dawˇ ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ ve law k'o hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le. Bon lawˬ ve chi lehˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Liꞈ hpu g'aw ve chi lehˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, G'uiˬsha neˇ hui htaꞈ le hk'aˬ hk'e hkawˇ kaˇ tuˬ naˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ neˇ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha neˇ hui htaꞈ yawˇ a loˍ cawˇ ve le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo te leh neˇ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve daꞈ ve chi lehˬ le bon lawˬ ve chi, chi lehˬ le neˇ hui G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ leh g'a hkanˍ caˇ ve naˉ le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˉ leh le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ e yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ geh nyi a nyi shaˍ le, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui htaiˇ leh kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le, Ceˇ haiˇ hpawˇ leh mehˬ haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ kaꞈ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ kaꞈ htuˬ ve law mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ le laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ shaˍ leuˉ leh kaꞈ venˇ paˍ paoˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Ceˇ haiˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย g'uˇ suhˍ hpawˇ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ htuˬ ve ceˇ le, laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ lawˬ le. Cawˬ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ htuˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Ceˇ haiˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ le kaˇ yehˉ k'o kaꞈ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaˇ boꞈ nehˉ chi mvuhˇ ehˍ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, iˉ kaˆ htuˬ a ve teˇ taw taw law k'o naˇ ceˇ. Hk'e k'o, kaˇ caꞈ hkui suh la ve naˉ le. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh ehˉ hoˆ ceˇ le, ehˉ hoˆ pehˍ leh g'aꞈ ceˇ. Ehˉ maˇ hoˆ leh le hk'e te g'aꞈ ve law k'o, ehˉ le mvuhˇ haw gawˬ tuˬ ve kaˇ hk'awꞈ ve oˇ ve chaw hk'e te caw chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Caw chehˇ a ve awˬ hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e la ceˇ le, iˉ kaˆ loꞈ e laˇ k'o caꞈ hkui luˬ e la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a tcuhˉ naˉ lehˬ ve kaˇ boꞈ nehˉ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, iˉ kaˆ htuˬ ve chi hk'e mawˬ ve law k'o, yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh ehˉ hoˆ leh le a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai ceˇ. Oˇ hk'e te law k'o le neˇ hui caꞈ hkui maˇ suh le. Ceˇ cawˬ paˍ yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o kaˇ yehˉ kaˇ boꞈ nehˉ teˇ hpaˍ law k'o maˇ mvuh le iˉ kaˆ ehˉ hk'aw le iˉ kaˆ loꞈ e k'o caꞈ pui leu teˇ hpaˍ luˬ e la ve yoˬ le. Kaˇ teˇ pawˆ gu ve chaw awˬ ha maˇ heˆ mehˍ le, awˬ hiˉ awˬ meuˍ k'ai ve le. Kaˇ gu ve awˬ hpfuhˇ lehˬ le hk'e k'o, le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ nyi kaꞈ le, 9 naˍ riˍ 24 naˍ hti hk'e teˇ yanˇ htaˇ ceˇ k'oˆ ma le nawˬ Ceˇ haiˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaˇ yehˉ kaꞈ hpaˍ k'ai maˇ g'a ceˇ le, iˉ kaˆ htuˬ ve iˉ kaˆ teu ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ law k'o le, บ้านพลู หมู่ 8 le, ตำบลท่าสุด อำเภอเมือง Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la leh iˉ kaˆ teu leh iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ pa ceˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui jehˇ ve laˇ oˬ hk'ai te le naˍ le. Le k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hkui teˇ hkui jehˇ ve ceˇ le hk'ai k'ai le naˍ le. Le jehˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต chi kaꞈ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon k'oˆ piˇ ve oˬ le. Caˇ kuiˬ awˬ te awˬ a caˉ ca k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ yaꞈ nyi yawˇ kanˉ maˇ taˍ le naˍ maˇ suhˍ le. Maˇ heˆ k'o awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh hk'a biˇ maˇ piˇ laˇ k'o le ngaˬ hui hpawˇ sho ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le โรงเรียนบ้านห้วยพลูพิทยา kaꞈ le liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ g'a mui awˬ hk'aw lo naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ teu leh le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te veu laˇ leh loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ haw hk'aˇ chi lehˬ le k'ai ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ le, iˉ kaˆ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ le. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70% le mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law k'o kaꞈ le 40% taˍ leh 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ 40% ceˇ mehˍ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ maˇ law 60% ceˇ le. Hk'e te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 40% ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40% beh hoˆ taˍ ve lehˬ, maˇ awˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก พะเยา น่าน le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ le, 100 ve aꞈ le 40% ceˇ. Hk'e te aˉ leh le, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 11 nyi k'ai tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le le 60% taˍ leh 70% hk'e le beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le mvuhˇ yeˬ le 60% taˍ leh 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. A lo le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต chi ngaˬ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ le. Awˬ ma te hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ le hpehꞈ la chehˇ ve law mehˍ le. Iˉ kaˆ chi kaꞈ g'a laˬ laˇ k'o kawˆ jaˇ le, maˇ laˬ k'o maˇ laˬ, g'a k'awꞈ laˬ laˇ k'o k'awꞈ laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi ma ma maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh le, awˬ lawn peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le, k'awꞈ caˉ leh le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด chi pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ ve law k'o ma le, maˇ oˬ ve le chi teˇ hkui kuˇ htiˆ hpawˇ ceˇ mehˍ le maˇ jaˇ ve, leuˉ leh kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์โอมิครอน le, BA 4 leh BA 5 k'oˆ ve le, BA 4 leh BA 5 chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hk'e hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le kuˇ htiˆ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์โอมิครอน naˉ le BA 4 leh BA 5 le, chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve maˇ mawˬ sheˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si sehˆ g'oꞈ chi awˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a juˆ faˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si sehˆ g'oꞈ awˬ hk'oˆ juˆ ve teˇ hpaˍ law k'o leh le maˇ g'a suh tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ATK tehˆ a ve a le, tcuhˉ caꞈ maˇ pawˇ law le, ATK tehˆ ngaˇ muiˬ g'aˇ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le a naˍ COVID hpehꞈ chehˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve maˇ naˬ jaˇ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le maˇ oˬ ve chaw naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ maˇ oˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ naˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ leh chaw mawˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ chi lehˬ le, neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ a heꞈ maˇ mehˆ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mawꞈ k'aw hpa awˬ hk'aw lo kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ keu le hk'a dehꞈ faˍ sheˍ le. Awˬ lawn k'o COVID chi lehˬ le, maˇ mehˆ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ le, a naˍ COVID chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hpawˇ le yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Baꞈ htaw k'o baꞈ htaw naˉ le, ประกันสังคม k'o ประกันสังคม le, อายุยาราชการ k'o อายุยาราชการ ve สิทธิ์สวัสดิการ oˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ. Naˬ jaˇ ve law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve naˉ le, maˇ naˬ jaˇ ve law k'o aˉ hk'aw naˆ tsuhˇ yuˬ veu laˇ leh g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ COVID chi kaꞈ le maˇ naˬ jaˇ ve chi lehˬ le ngaˬ hui maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ g'a juˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, COVID hpehꞈ kaꞈ maˇ naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ ceˇ le, sehˆ g'uꞈ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a juˆ faˍ cawˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˇ g'uꞈ kaꞈ juˆ k'ai chehˇ awˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh ve chi lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ shuˍ shaꞈ leh awˬ yanˇ sho ve le. Chi teˇ hkui ve le, COVID hpehꞈ ve chi haꞈ shaˉ ve 10 nyi awˬ yanˇ g'a yehˇ heꞈ ve ceˇ. 10 nyi le maˇ kaꞈ tuˬ maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o awˬ pfuhˇ ma chi le maˇ suh peuˬ law k'o naˉ le, shu aꞈ pehˉ piˇ g'a ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve aˬ, COVID hpehꞈ ve maˇ naˬ-oˬ, maˇ naˬ jaˇ teꞈ chiˉ maˇ naˬ law k'oˆ leh le shu geh awˬ hk'e te hawehˬ chehˇ k'ai ve lehˬ, awˬ pfuhˇ ma shu aꞈ pehˉ piˇ k'ai g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le awˬ pfuhˇ ma maˇ suh heꞈ ceˇ mehˍ le. 10 nyi maˇ gaˬ k'o le hk'e k'o, a naˍ COVID hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le 10 nyi awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yehˇ a leh kaꞈ tuˬ leh haꞈ shaˉ la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ a naˍ COVID 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, le chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu k'awꞈ piˇ htehꞈ ve ceˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh hpu baˬ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Chaw mawˇ a shaꞈ hk'aˇ suh piˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve awˇ ha pa, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 19 nyi suhˍ ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw mawˇ hpu le peuˬ laˇ ve awˇ ha pa ve kaꞈ le, ngaˇ ha pa ve kaꞈ, hkawꞈ ha pa ve kaꞈ, suhˍ ha pa ve kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ awˇ ha pa pfuhˇ le, 19 nyi suhˍ ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ hpu le awˬ leuˉ g'a htehꞈ a ve le, 150 baꞈ ve chi naˉ le, hkawꞈ ha pa hk'e piˇ htehꞈ laˇ ve chi peuˬ laˇ nawˬ hui maˇ g'a ve sehˆ awˇ ha pa ve chi, chi teˇ ha pa le 19 nyi htaˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui hpu teˇ hpaˍ kaꞈ le hpu diˬ 8382 laˬ hpaˆ hk'e le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu piˇ htehꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ le 10 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi htaꞈ le piˇ k'ai tuˬ naˉ hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ yuˬ teh peuˬ leh awˬ hk'aˇ gu peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa, suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo naˉ, 19 nyi htaˇ le taˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ hpu le พิเศษ g'a htehꞈ a ve teˇ ha pa ve aꞈ 150 baꞈ ve chi le a shaꞈ hk'aˇ suh g'a ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ ve teˇ moˍ law k'o le 100 baꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ. 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ ve law k'o le 150 baꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ. 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ law k'o 250 baꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ. mawˬ law k'o, 250 baꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ le, teˇ ha pa ve aꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh 69 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hkawꞈ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e te leh 70 hk'awꞈ taˍ leh 79 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw shehˆ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh 80 hk'awꞈ taˍ leh 89 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh a shaꞈ 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Chaw mawˇ le a shaꞈ 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, teˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o รัฐบาล le hkawꞈ ha pa hpiˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ 19 nyi le, chi teˇ ha pa 19 nyi htaˇ taˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ awˬ ha pa, ngaˇ ha pa, hkawꞈ ha pa, suhˍ ha pa awˬ pon hk'a peu-eˬ naˉ 19 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hiˉ ha pa leh k'awˇ ha pa kaꞈ le, 19 nyi awˬ hk'aw lo teˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ maˇ te piˇ htehꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ, tawˇ hkawˇ tawˆ la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ hpu-eˬ maˇ loꞈ la mawˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi tuˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le 19 nyi htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ awˬ pon le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve law le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ jehˇ ve ceˇ le, ngaˬ ve hpawˇ maˇ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o le shawˉ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ a leh g'a ca te k'ai tcuh heꞈ hehˉ le, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hpawˇ shu jaˇ le. Nyi haˉ se haˉ gaˬ-oˬ le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ ve le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, taˍ nyuˬ saˉ naˉ geh lo le ngaˬ hui กฎจราจร teˇ hpaˍ te hpiˆ te yaꞈ leh le ใบสั่ง gaˬ la taˍ ve chi teˇ hpaˍ le nawˬ hui muiˉ hpu naˉ gaˬ la ve hpu maˇ ca keu law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o pa haˉ cawˬ tuˬ ve law mehˍ le, teˇ yanˇ lehˬ le neˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve chaw k'oˆ leh hk'a di le teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to aꞈ ngawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ la tuˬ law mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ aˬ miˍ nyiˉ ehˍ nawˉ ehˍ ve aꞈ htaˇ nawˬ kaˇ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui chaw taˍ nyuˬ maˇ chehˇ aꞈ mawˬ dawˇ leh le teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ dawˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ ha htawꞈ tuˬ ve กล้องวงจร cawˬ ve le. Hk'e k'o ใบสั่ง gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ ve neˇ hui ve awˬ ha kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o muiˉ hpu maˇ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ le 15 nyi awˬ hk'aw lo muiˉ hpu maˇ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ le taˍ nyuˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo le liꞈ te leh le ศาลปกครอง awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ te keu a laˇ k'o le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn g'a te daꞈ la law mehˍ le. Hk'e k'o muiˉ hpu le 500 baꞈ muiˉ cawˬ ve kaꞈ le awˬ hiˉ baꞈ g'a k'awꞈ peuˬ la ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le neˇ hui awˬ to le hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve awˬ lawn le cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh neˇ hui leh awˬ hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e ve maˇ k'oˆ le shu mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e ve law k'o kaꞈ le visa teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ le haˍ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o taˍ nyuˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve neˇ hui ka yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo กฎจราจร teˇ hpaˍ te hpiˆ te yaꞈ leh le ใบสั่ง k'oˆ ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve le muiˉ geh awˬ ใบสั่ง gaˬ la ve 15 nyi awˬ hk'aw lo le gaˬ la ve teˇ nyi aꞈ shawˍ ve ceˇ le liꞈ gaˬ la ve teˇ nyi aꞈ naˉ le 15 nyi awˬ hk'aw lo neˇ hui muiˉ hpu maˇ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ le taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ le taˍ nyuˬ จราจร hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh nawˬ te yaꞈ taˍ ve hkawˇ hpiˆ chi teˇ hpaˍ le suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ te daꞈ laˇ k'o neˇ hui awˬ to htawˇ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le neˇ hui awˬ to aꞈ nehˇ veu laˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o le muiˉ hpu teˇ hpaˍ g'a keu ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le te yaꞈ ve law k'o le muiˉ hpu g'a keu ve yoˬ mehˍ le. Muiˉ hpu maˇ keu gaˇ law k'o taˇ te yaꞈ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ lo yehˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ leh le g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh chaw naˬ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ nyi le le kaꞈ chaw hk'a biˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o aˬ miˍ nyiˉ e te aꞈ kaꞈ k'ai ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o nawˉ e maˇ te heˆ kaꞈ le nawˉ e te-oˬ kaꞈ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ nawˉ shu k'awꞈ hteꞈ ve le. Le hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Leuˉ leh kaꞈ mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a geh leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca la caw kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo teh-a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca la caw te yaꞈ leh, le hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, ใบสั่ง gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˉ ve hpfuhˇ le maˇ ca keu-e ve law k'o le, teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo tawˆ-e tuˬ haˍ la tehꞈ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ kaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ le ใบสั่ง laiˉ k'uˉ gaˬ la kaꞈ le, muiˉ hpfuhˇ maˇ ca keu ve law k'o le, หมายจับ te leh nawˬ htaꞈ hpeh leh muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chaw yaˇ chi kiˍ a laˇ k'o le maˇ nawˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a te hpiˆ te yaꞈ law k'o le muiˉ hpfuhˇ le, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ ka nawˉ maˇ hk'awˆ ve 500 baꞈ le, aˬ miˍ nyiˉ-e nawˉ-e ve a le, neˇ hui maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh g'aꞈ poˬ leuˉ k'ai ve law k'o kaꞈ le 500 baꞈ le. Hk'e k'o kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve le, shu 60 80 cehˬ g'aꞈ k'oˆ ve nawˬ 100 g'aꞈ ve law k'o kaꞈ le oˇ ve kaꞈ muiˉ hpfuhˇ teˇ k'uˉ ve 500 baꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ ve, taˆ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ heuˆ la ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, mawˇ te tawˆ kuiˬ lo nga maˇ k'oˆ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˍ manˇ htaꞈ g'a yehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o mawˇ teˇ kaꞈ te leh teˇ kaꞈ shuˍ-e kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu leh g'a yehˇ ve le naˍ manˇ tiˉ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw naˍ manˇ taˆ laˇ k'o mawˇ hpfuhˇ chi lehˬ taˆ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ ve le mawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve le awˬ hpfuhˇ chi ma ma taˆ taˆ piˇ. Naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ บริษัท mawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve le yawˇ hui kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, awˬ puiˉ maˇ jaˇ, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh le a loˬ hk'aˇ ve le laiˉ hpawˇ kaꞈ le hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ hpfuhˇ lehˬ taˆ chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. รัฐบาล taˆ taˆ k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ nyiˇ a kaꞈ nyiˇ a kaꞈ nyiˇ maˇ g'aˇ-oˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o shu kaꞈ maˇ taˆ k'o shu kaꞈ chehˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ law k'o kaꞈ le yehˇ ve caˇ ve dawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ awˬ pon kaꞈ le hk'a caweh heh tehꞈ ve yoˬ le. G'a ve law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le tawˆ-e ve law k'o le peuˬ laˇ ve aꞈ kehˉ maˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ moˍ le le heuˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o daꞈ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e g'a hpuˇ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve, ci miˉ hteˆ kaꞈ taˆ, ngaˇ shaˍ bawˉ kaꞈ taˆ, sha pehˍ mui shaˉ pehˍ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Miˬ hkuiˇ maˇ k'oˆ, puiˉ naˆ tsuhˇ hkeh mi kaꞈ taˆ awˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve k'oˆ ma caˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le. Shu mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le neˇ hui hk'e le yoˬ le. G'a hpfuhˇ g'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ mehˍ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ neˇ hui yuˇ hkaꞈ g'aˇ ve law k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ ceˇ mehˍ le. โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ gu leh hehˉ a loˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ oˬ le. A lo โควิด chi kaꞈ mehˆ hehˉ dawˇ k'oꞈ e teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ le, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ tuˬ k'o hpehꞈ ve yoˬ le, maˇ hpehꞈ tuˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, maˇ g'a caˇ k'oꞈ e chehˇ maˇ g'a le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hiꞈ caˇ hiꞈ lehꞈ pa kaꞈ lo lo lo, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te leh hiꞈ caˇ hiꞈ lehꞈ la ve le. Teˇ pawˆ te te k'o naˆ tsuhˇ yehˬ ve mawˇ k'awꞈ k'oˆ leh le โควิด awˬ lawn g'aꞈ na ve nawˬ naˬ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nawˬ ve บัตรประชาชน nawˬ ve awˬ meh hto aꞈ k'oˆ leh le, a lo แก๊ง call center chi kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cawˬ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, สติ teˇ mehˍ le sa taˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, oˇ chi shu sa taˇ chi hk'e k'oˆ mawˬ chi hiˍ lehꞈ paˍ awˬ moˍ yuˬ hehˉ dawˇ k'o le haꞈ nyiˇ baˬ piˇ aꞈ le. Haꞈ nyiˇ baˬ piˇ aꞈ le, nyiˇ baˬ piˇ aꞈ k'o neˇ hui kaꞈ maˇ kaˇ k'o teꞈ chiˇ maˇ heˆ-oˬ ve naˉ le. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ le g'aꞈ na leh hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ Ngaˬ kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ sha tehꞈ yoˬ le. Internet chi kaꞈ teˇ hkui daꞈ teˇ hkui maˇ daꞈ te laˇ ve le a lo le. Nyi ma kaꞈ maˇ sha daꞈ tehꞈ yoˬ le. A lo hk'aˬ hk'e kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o a yiˇ yuˬ taˇ leh le, a yiˇ te a leh hk'a dehꞈ g'a ca k'oˆ daꞈ e sheˍ le. Awˬ lawn k'o piˇ ve law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ le teˇ ha pa ve hkawꞈ ha chi ไลฟ์สด te chehˇ ve chi le teˇ ha pa ve a le, hkawꞈ ha hpaˆ hk'e piˇ chehˇ ve mehˍ le. Internet chi le teˇ pawˆ tiˉ yaw aꞈ caˇ le te maˇ k'o maˇ hehnˇ k'oˆ ve le ไลฟ์สด ve te ve chi le, Wi-Fi ceh yehˇ ve awˬ maˇ hehnˇ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ saiˍ leh le chaw kaꞈ tcuhˉ tehꞈ a le yehˇ chehˇ a ve k'oˆ ma hk'e kaꞈ le nyi sheˍ le maˇ daꞈ laˇ ve le internet chi le. Hk'e k'o g'a ca k'oˆ daꞈ e tuˬ yoˬ le maˇ hpehꞈ le hk'e teˇ k'ehˬ la k'o le ngaˬ hpawˇ sho jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ sho jaˇ naˉ le. Awˬ lawn k'o awˬ tehˬ awˬ na yuˬ taˇ le le teˇ ha pa ve a hkawꞈ ha chehˇ a ve le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ maˇ g'a cehˬ daꞈ law k'o sho ve naˉ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o g'a ca k'oˆ daꞈ leh le maˇ hpehꞈ law k'o teˇ yanˇ g'a k'awꞈ pa tcuh tuˬ yoˬ le. Saˉ yaˇ teˇ hk'awꞈ te a ve k'oˆ ma le. A lo le teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ pa gaˇ ve le laiˉ pawˆ gaˬ le hk'a dehꞈ saˉ yaˇ internet maˇ daꞈ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ca tcuhˉ la htaˇ k'oˆ daꞈ ve cawˬ k'oˆ ma teˇ hk'awꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o pa k'o shu muiˉ la ve g'a keu ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le pa gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ law k'o le yeunˇ hkanˍ laˬ ve kaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ g'a ca k'awꞈ k'oˆ daꞈ e sheˍ le. Hk'e teˇ hpehꞈ law k'o le yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ maˬ hpaw teh leh nyi chehˇ a ve le. Teˇ hkui teˇ hkui k'o jehˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui k'o jehˇ ve, laiˉ g'aˇ ngaˬ tawˇ yaw ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ na cehˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Na kaꞈ na maˇ sha le, ngaˬ kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ sha le. Chi hk'e g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le, pa haˉ k'oˆ ve chaw gu tuˬ le awˬ hk'aˇ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le, pa haˉ chaw neˇ hui uiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceh k'oˆ ma teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ pa haˉ chi hk'e g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a gu k'ai tuˬ ve le ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ k'o, yaꞈ nyi le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma, awˬ viˉ ma yawˇ aˬ ma meh naˬ kaꞈ maˇ suhˍ k'oˆ ma awˬ meh kaꞈ le, nawˇ hkehˇ awˬ chehˇ ve le maˇ mvuh suhˍ feu laˇ ve gaˬ la awˬ mehˍ vaiˇ jaˇ le. Aˉ nyi htaˇ feu laˇ ve yaꞈ nyi gaˬ la awˬ lawn le maˇ mvuh suhˍ le a lo maˇ mvuh suhˍ teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ teˇ kiˇ lo leh shehˆ hkiꞈ cawˬ law ceˇ ngaˬ e yuˬ leh ca chi nyi mawˬ le, maˇ mvuh suhˍ lonˉ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yawˇ hui k'oˆ leh le chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ pa taw le feu caˍ laˇ ve ceˇ le yawˇ awˬ meh awˬ na miˇ meh law le awˬ viˉ ma na miˇ le, nawˬ awˬ nawˇ hkiˇ oˇ ce daˇ hpawˇ le nawˇ hkiˇ oˇ le nawˇ hpawˇ chehˇ a ve le yawˇ maˇ mvuh suhˍ ngaˇ suhˍ awˇ suhˍ le naˍ ngaˇ suhˍ ve a chu hu hu ve mehˍ le. Maˇ mvuh suhˍ uiˍ jaˇ le a lo nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ le hk'e k'o, teˇ hkui sheˍ le ngaˬ yaˇ ca yuˬ e tcuh ha le. Teˇ peuˬ hto piˇ a ha le maˇ mvuh suhˍ uiˍ jaˇ mehˍ nawˇ hkiˇ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ chi uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o feu caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˇ hkiˇ awˬ ve awˬ viˉ ma na miˇ le yawˇ Facebook awˬ meh na miˇ te mawˬ k'oˆ ma le. Awˬ meh tehˬ tehˬ hk'aˬ hk'e meh a naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ kaꞈ le maˇ mvuh suhˍ feu laˇ ve le. Feuˉ, awˬ e k'oˆ leh maˇ mvuh suhˍ lonˉ uiˍ ve teˇ suhˍ yuˬ laˇ awˬ chi maˇ mvuh suhˍ teˇ suhˍ. Maˇ mvuh suhˍ yuˬ laˇ mvuhˇ awˬ kawˍ hk'aw shu feu laˇ ve. Maˇ mvuh suhˍ maˇ mvuhˇ a ngaˬ. Maˇ mvuhˇ a maˇ mvuhˇ a. Mvuhˇ hawˇ nyi nawˬ a mawˬ leh awˬ caˇ kuiˬ nyi kawˍ hk'aw nyi uiˍ lonˉ e ve teˇ suhˍ yuˬ laˇ ve k'oˆ leh uiˍ lonˉ e ve. Le le mehˍ. Le, maˇ mvuh suhˍ feu laˇ ve law suhˍ lonˉ uiˍ jaˇ maˍ laˇ gaˇ ve le nawˇ hkiˇ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuh suhˍ law chehˇ a htaˇ le, YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ maˇ nyi sha awˬ hkawˇ maˇ daꞈ K'oˆ htawˇ kaꞈ le teˇ nyi saˉ nyi maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu shaꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon nehˬ daˇ k'oˆ leh laˬ awˬ mehˍ ceˇ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ a cehˇ laˬ ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ le, ceˇ na ve ceˇ na bon kaꞈ le, น้องนิด kaꞈ le meuꞈ keu suhˍ kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ ve le. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh yaꞈ nyi huiˍ hkiˬ le maˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ chehˇ sha jaˇ ceˇ le. Chehˇ laˇ oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. MWCH kaꞈ le kaꞈ tuˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ suhˍ maˇ heˆ vaˬ ve k'o, maˇ heˆ, chi teˇ suhˍ maˇ heˆ, chi ve teˇ g'aˇ, oˬ loˉ ve oˇ chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Hk'e te leh, le hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ bvuhꞈ ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Le laˬ suˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ ma mvuhˇ miˬ paˉ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, huiˍ luˉ le ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ kaꞈ tuˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le laꞈ naw peuˬ le, suhˉ ve ehˉ le, feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui jehˇ ve ceˇ yoˬ le. Le maˇ moˍ suhˍ lonˉ gaˬ la feu laˇ taˍ ve maˇ moˍ suhˍ lonˉ yoˬ nyi a nyi sheˍ le. Awˬ suhˍ hk'aˬ hui hui ve le. Hk'aˬ nyiˇ suhˍ le ngaˬ yaˇ ngaˇ le ngaˇ suhˍ hk'e feu laˇ ve le. Chi le maˇ moˍ suhˍ lonˉ le nawˇ hkiˇ awˬ ve chaw feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ le taˇ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ neˇ hk'awꞈ paˆ law k'o, maˇ moˍ suhˍ chi maˇ maˇ nawꞈ piˇ le. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ piˇ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la piˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le ngaˬ ve mehˆ hpu hui hui le. Oˉ k'oˍ shaˍ hpehˇ teꞈ laˇ k'o teˇ mi kaꞈ mvuhˇ e la le. Maˇ moˍ suhˍ lonˉ le feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ nyi k'ai leh g'aw k'ai le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma uˉ meuˇ nawˆ ba lehˉ laˇ ve a loˇ yawˇ ve nawˆ ba k'oˆ mehˍ tehꞈ mehˍ na mehˍ le aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ gaˬ jaˇ le. Hpaˍ yaˇ hpaˍ ve le laˬ kaꞈ hawˉ mehˍ jaˇ le laˬ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ viˉ ma a hpaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Huiˍ maˍ duiˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ le, liˇ hk'aiˍ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, liˇ hk'aiˍ hk'aˆ chaw kaꞈ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ iˉ shiˍ feu caˍ laˇ ve chaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le ceˇ le. Ngaˬ oˉ k'oˍ suhˍ hui hui gaˬ e k'oˆ leh teˇ kiˉ luˇ leh shehˆ hkiꞈ cawˬ law ceˇ maˇ moˍ suhˍ chi teˇ suhˍ le ngaˬ e kaꞈ ca chi a nyi ve le yawˇ kaꞈ le. Uiˍ jaˇ leh naˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ le feu hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ mehˍ le. Uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Chi hk'awꞈ paˆ iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'a caˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ feu caˍ laˇ ve liˇ ci suhˍ kaꞈ teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ cho cho le g'a lehꞈ ve le. Taˍ nawˬ hpawˇ ve feu laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ moˍ suhˍ kaꞈ g'a caˇ le. Caˬ hk'a kaꞈ g'a caˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ feu caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˍ nawˬ chaw kaꞈ nyi a ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liˇ ci suhˍ kaꞈ mehˍ jaˇ le g'a lehꞈ ve le. Tawˇ le aˉ hpehˇ kaꞈ g'a caˇ awˬ le nawˇ hkiˇ hpawˇ feu laˇ ve le. A lo le ha lehˬ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca k'oˆ ca g'aw maˇ peuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˍ laˇ ve mehˍ maˇ heˆ k'o ca feu ve hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ shu ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo feu caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˇ hkiˇ awˬ ve maˇ moˍ suhˍ chi hk'e k'ai ve mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve maˇ jaˇ le. Hui le, mehˍ tehˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Mehˍ tehˉ awˬ hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le a. Le mehˍ tehˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le. Mehˍ pun lonˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Mehˍ pun lonˉ chaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ g'aˇ la pa chaw kaꞈ na ve ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ aw ceˇ la. Taˍ nawˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Yawˇ awˬ pi cawˇ teˇ haˉ le le na ve ceˇ le. Mehˍ pun lonˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ. Nawˬ meh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ceˇ. Eˬ le. Aˬ, laˬ shuˍ hpawˇ chehˇ ve yawˇ suˆ meh ve ceˇ le, yawˇ suˆ yoˬ ceˇ le, laˬ shuˍ hpawˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. สันติสุข chaw kaꞈ na ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, สันติสุข chaw le. Yawˇ e teˇ haˉ htoˇ maꞈ meh ve le, saˍ laꞈ htoˇ maꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ yaw feu laˇ ve liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hk'e awˬ ve maˇ mvuh suhˍ le, uiˍ jaˇ leuˉ jaˇ le. Le cheꞈ le teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ cho cho le, 1 kiˉ lo leh 3000 cawˬ ve ceˇ le. Chi maˇ meh heꞈ ve hehˉ le, heh kuˉ e heꞈ law le maˇ meh heꞈ hehˉ le awˬ suhˍ lonˉ chi hui yoˬ le. Chi maˇ mvuh hk'aˬ ve le maˇ mvuh suhˍ chi teˇ yanˇ le. Meh a laˇ k'o mehˍ ve le. Mehˍ mehˍ maˇ mehˍ ve a meh a laˇ le caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le chi teˇ hkui maˇ g'a caˇ nyi sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ma te le k'oˆ k'o le, haꞈ pehnˇ ve le doˆ la. Yaꞈ guˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, mehˆ taˇ chaˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mehˆ taˇ chaˉ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ guˬ chaw kaꞈ na chehˇ a ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hpu chaw kaꞈ na ve ceˇ, nawˬ ve oˉ k'oˍ suhˍ oˉ k'oˍ suhˍ hui cawˬ law mehˍ maˇ mvuh suhˍ ceˇ yoˬ le cheꞈ uiˍ jaˇ le. Le, le pyawˬ jaˇ ceˇ le yoˬ laˇ. Le, nyi ma sha chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ mvuh suhˍ caˇ gaˇ ve ceˇ a loˇ caˇ la mehˍ le awˬ pawˇ chehˇ a ve le. Meh la awˬ mehˍ le chi teˇ suhˉ k'o meh awˬ hehˉ le a lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ lehˉ la gaˇ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ leh le, caˍ laˇ gaˇ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le. Caˇ gaˇ jaˇ laˇ oˬ, a lo caˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ e k'oˆ leh na mehˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ hkawˉ chaw kaꞈ na ve ceˇ haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ hkawˉ chaw kaꞈ le. Caˇ laˇ mehˍ caˍ laˇ gaˇ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cheꞈ maˇ mvuh suhˍ nawˉ hk'e awˬ ve maˇ mvuh suhˍ lonˉ le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ hui cawˬ la ve yoˬ le, ngaˬ oˉ k'oˍ suhˍ hui cawˬ la ve yoˬ le. Ceˬ a laˇ k'o teꞈ a laˇ k'o teˇ mi mi kaꞈ mvuhˇ e la hehˉ mehˍ le. Aˬ ma hpa naˍ maˇ suhˍ le chi ve le maˇ mvuh suhˍ le. Aˬ ma hpa naˍ le shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ ciˉ hto laˇ mehˍ le maˇ mvuh suhˍ uiˍ jaˇ le aˬ ma hpa naˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ le, internet maˇ daꞈ leh teˇ hkui teˇ hkui jehˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ jaˇ, mehˍ jaˇ hehˉ ceˇ yoˬ, ngaˬ mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o haꞈ pehnˇ ve kaꞈ feu laˬ ve htaꞈ pa taw mehˍ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo feu laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, mehˍ pun lonˉ chaw kaꞈ na ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ meh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hpu chaw kaꞈ na ve ceˇ, Laˇ hpu ve chaw kaꞈ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ saˇ awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le coˇ caˇ leh le, teˇ g'aˇ ceh ceh coˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ mehˍ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ le, สัญญาณ maˇ daꞈ teˇ hkui teˇ hkui jehˇ k'oˆ kaꞈ le, maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Maˇ mvuh suhˍ kaꞈ na ve ceˇ mehˍ le. Paˍ mvuhˇ k'oˆ, maˇ mvuh suhˍ maˇ heˆ, paˍ mvuhˇ k'oˆ ve le. Paˍ mvuhˇ chaw kaꞈ na ve ceˇ le. Le maˇ k'oˆ, Facebook ไลฟ์สด le เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh teˇ chehˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ hpaw na kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a laꞈ g'awˇ kaꞈ naˬ jaˇ awˬ tehˬ a yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.